vastan siin oli soovikaga edasi. Margus tervitab kõiki, kes tegelevad ratsaspordiga ja armastavad hobuseid. Samas soovib oma siis soovib ka parimat suve kõigil ilmselt. Lugu läheb eetrisse tema poolt soovituna nüüd. Kus minna, seda keegi ei teadnud siis veel. Ja suuremat väljadast teinud, oli vaikne ja tasane mees. Aga linna kaunima neiu, lõpus ära ta viis peiu ees. Yeah,